my loves, welcome to my YouTube channel. If you're new here, and welcome Dase. I hope you stay by subscribing and hitting the notification bell so that uzoyazi xa ngiphinda and post. And if you are a returning subscriber, welcome back, honey, and thank you so much for coming back. Thank you so much for coming back, Mdase. In this video, I'll be preparing for graduation yam. So just spend the day with me, guys. Prepare for a grade yam. So namhlanje ngizoya town ndiyothenga i-suitcase because we booked somewhere, so kofuneka ndihambile andizolala lapha endlini, kofuneka ndihambile. So ndidinga i-suitcase ndizofaka igown yam ne-outfit nezinye izinto, and also into enyifunayo i-pyjamas ezintsha, guys. Yes, pyjamas ezintsha for a-graduate. Yeah, I need new pyjamas. I need to do my hair, obvious. And then I need to redo my nails. And then I'm not sure if ndizazenza zonke namhlanje, but funeka ndizenze zonke. Yabo, noba ndizanga zonke namhlanje, but ndizazenza zonke. So namhlanje masini town, so jonge suitcases, jonge pyjamas. After that, I think ndizayorelaxa. After that, ndiyokwenza ii-nails because akugcwali kwezi ndawo ndiya kuzo. So and ne-appointment andibekelwe ixesha kwii-nails esalon again. I just walk in bandenze because akugcwali kulaa salon. Uthenga i-suitcase akugcwali, guys, kweza shops. Ntoni enye? Yeah, guys, man, spend the day with me. Spend the day with me. Sawubona apha emini uba siza kwenza ntoni. Yeah. Okay, guys, ndilibele enye into. Abantu basekhaya bazofika from Cape Town to apha e-East London. So yeah, yenye into leyo ndilibalayo namhlanje. So ndinento ezininzi because funeka bathi befika bona ndibe ndi-free, yabo, even if andigqibanga, but ndibe ndi-free because ndizobakhawulela. And then after ndibakhawulele ndiyobasayina in laa ndawo sebhukhe kuyo, bakhabe befika behlamba, yabo, yonke laa nto bafreshen up, man. Then singene imonti, yabo, singene imonti. Bebethe bafuna uya ebuhlanti, yabo. So ndizawuba sebuhlanti. Bebethe bafuna uyotya inyama yasebuhlanti, bayobona ii-vibes zasebuhlanti. So ndizawuba sebuhlanti. Kuba ndiyaleyithi kodwa leyo. I think izawuba le vlog. I think izawubanda. So izawuba ndiyaleyithi into yasebuhlanti, but bazawufika. Bazawufika. Ndi-happy, man, yeah. Ndi-happy shem. I can't wait to see them. Ndabaqola ngoDisemba, yabo. So yeah, guys, izawuba le vlog. Mabathi befika ndibe sendibuyile etawuni, ndibe sendizenzela ii-nails because bazandikhapha yokwenza intloko. Bazawundisa, in fact, yokwenza intloko. So yeah, yes, bazawuzeka abantu basekhaya, guys, abantu bam. So yeah, guys, man ngawaste ixesha. Let me just get ready. Yeah, bye. Sorry. Attention Warren, can you please bring Pampers, newborn, size 0, Pampers, newborn, size 0. You can even bring 4 or 5 Pampers, size 0.
And last time we didn't take. Oh, you took a piece. I remember. I gave you the piece to go and buy that fiber. To 18 is good. Yabuyelela. Intona yesithi ngayo 18x thatha into kube bese bayifuna ibacon. Which one? Yesana yabantu abazohlala inyanga kalola le kanyisa ngaka. Bathini bengenazi ibacon eziningi? Bacon. Ezi because ezero ibona because bahambe two days phambi kaloku zininzi kakhulu ezi. One day, One day. not 2 days. Nathi zininzi kwa ezi kodwa for one day. Hayi right. Right le. Ayikho ninzi. Intona enye izinto. Nedrink eyi-1 ke nazi ya. Bona awuzobathengela Ingazobhatala ku. Intona yabona ithi isonga yoba bangase basithengela ngomso okanye sisithatha apha. Samosha ka. Siyabhatala kuye ne? hayi bona xa ndibhatala kuwe o-activity so akubanti apha Abantu nyani. Uwe. Imali lezi sisi. I think it's right, isn't it? Halala, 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 halala. Ibere, ibere, ibere. Halala. Samekhani nomkhele bonke Wena hayi sicimele kuseku endi bali nomkhelo wena like nyani for uba phinde sihamba nomntana umntana angiyazi mna nendawo ngase nifanele ma transport for the weekend. Ibhegi yakho sabhuthini ikanyise ilapha sabhuthisi ezenu zonele shemila ezenu zonele o sokuntole ayimbaga kodwa hayi le yalapha Yabona nansi le yethu imoto.
Take a right boss. Hayi mkhanimvise noma imnandi imnandi. Cappuccino sera tema. Uyazi ukuthi yavuka. Awusabela kucaphela. Uyakusuka kufeni. Hayi bhere. Ekhale bhere. Zakentumela umakuloze koma nambolo wangebhani. Yaziwa njani? Abhere. Oh, okay, Nkosi. Ziba iphuzi
also uthenge esinye. But ke iyaye iphela iyenza ngekule nto eyi-1 na-180 kodwa akho mnandi esithenga. Ipaki nje lena engaya. Azandayina sepakini. Abathathu Ipaki nje yami. Ngihamba nje. Abangena umbani. Ngiyafama ubhari shela le ibethe remote ibhapha phezulu konke. Le konke into lana. Nansi ngathi welcome to ebuhlanti siko. Ngiyafama ukuzanywa lana. Mina ubethe Intoni? Amarayida weze wonke funa amabhiya funa amabhiya funa amabhiya. Ivide ke ngoku. Pega plastic. Misha, hapo ni shemsa. Misha. Hayi phela. Wo.